Halo teman-teman, hari ini Zavier mau ngasih makan burung merpati. Sekarang Zavier mau nunjukin kandang burungnya. Di sana teman-teman kandang burungnya. Kita jalan sedikit ya. Tuh di sana teman-teman. Tuh teman-teman udah keluar semua burungnya, banyak ya teman-teman. Tuh. Zavier liatin dulu tuh burung-burungnya. Mau dipegang sama Zavier. Ngasih makannya sambil duduk aja deh. Tuh, sepertinya burungnya kelaparan ya teman-teman. Makannya lahap banget.